Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg thiab cov viv ncaus txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los qhia ua qhob piaj noj na. Ua qhob piaj tha ma das xwb yom, ua qhob piaj tha ma das xwb, tsis yog qhob piaj zoo yam li tom tab laj, ua tha ma das kom yus noj tau xwb. Ces tam sim no ces los rau dej na, rau dej hla qhob piaj na, muab hla lub qhov qhia. Rau dej na, rau dej npaum li no na, rau ib nta lauj kaub ces muab coj mus tso rau xwb. Muab tso rau qhov cub na, qhov no yog rau dej hla qhob piaj na. Cov qhob piaj peb ua ntawm no ces nws yog xws li ntawm no yom, nws yog ib hnab peeb qhob caub thiab ob hnab peeb mas na, thiab hnab lub di, thiab ib poom hwj txob, thiab ib lub qij xwb, thiab cov tsis rau txuj lom dab tsi ntau li yom, rau kiag hniav kaw no, hniav kaw lus Nplog hu tias phaj hoom pes yom, rau cov phaj hoom pes no xwb yom, rau cov hniav kaw no xwb. Ces kuv yuav rau no ces nws yog rau ib nrab peeb qhob caub yom, ib nrab peeb qhob caub thiab ib hnab peeb mas xwb yom. Ces kuv muab sib tov na, tam sim no kuv yuav muab tov rau peb saib os. Li kuv los qhia, kuv yuav los txiav cov peeb mas, peeb qhob caub no yom, peeb qhob caub tov qhob piaj tha ma das na, qhov no yus ua npe tes yus noj tau na yom, yus ua yus vaj lub tsev xwb yom, ces yus ua rau yus tsev neeg noj xwb yom, thiab yus ua rau yus tsev neeg los yus cov viv ncaus noj xwb. Ces qhov no yog ib nrab na, kuv muab li ib nrab os, cov peeb qhob caub no yog ib nrab. Muab kom tas peeb qhob caub yog ib nrab. Ces peeb mas kuv muab tag nrho ib hnab no, peeb mas na. Peeb mas ces tag nrho ib hnab os. Peeb mas kuv rau tag nrho ib hnab na, peeb mas na, rau tag nrho ib hnab ces muab sib tov yom, muab sib tov. Muab sib tov ces muab do ua ke na, muab do ua ke, muab do ua ke ces mam li muab ib qho coj tso rau hauv lub tais na, es ib pliag ces yog tias peb luam no ces thiaj li tau ib qho coj los nphoo cov peeb es thaum yus muab dej kub tov los yom, ces thiaj li tsis zoo nplaum thiab. Muab ib qho pab mas no, pab mas no xwb, npaum ib lub tais no xwb coj los ib yam no ces ib pliag ces muab tov, muab tov xyaw cov, yus muab tov tau na, muab nphoo rau nws thiaj li tsis zoo nplaum na. Ib nta peeb qhob caub ces tau npaum no na, tau npaum no, tov ib qho, tov kiag ib hnab peeb mas rau thiab ces qeeb ib qho tas ces tau npaum no na. Ces mam muab dej tov. Tau lawm yom, ces qhib, dej kub kub, dej kub kawg na. Ces yuav muab tov rau ntawm tais qhob piaj na. Muab cov dej coj los tov rau tais qhob piaj na. Ib ntiag ntej yom, muab lub hnab na, muab lub hnab qhob piaj no coj los do rau na. Hnab qhob piaj coj los tov rau na. Tuav ib yam tias kub kub ces muab hnab qhob piaj coj los tov no, hnab qhob piaj thiaj tuab zog yom, thiaj tsis kub, tsis kub tes na. Zuaj, muab sib tov ces zuaj ib yam no rau kom muab, kom nws sib thawm yom, kom nws sib thawm kom tas. Koj muab zuaj yam no tas ces yog hais tias dej tsis txaus no ces mam rov qab ntxiv, mam rov qab ntxiv dej ntxiv rau no, mam rov qab tov dej ntxiv dej rau na. Kub kawg. Tej zaum dej tsis txaus, tuav ib qho dej ntxiv rau. Muab dej, yog tias koj ua tej tus loj loj ces koj luam nyuaj nyuaj yom, ces ua dej tus me me li no xwb ces luam ces thiaj tsis nyuaj nyuaj thiab. Yog tias koj muaj qhov xav tham thiaj nws dav dav na yom, ces koj kuj ua dej tus loj loj kuj tau yom, koj luam mas nws deb deb os. Li no rau qhov nws ntev ntev yom, ces lub rooj no nws luv ces muab nws ua yam no thiaj li. Peeb tso rau ces muab nws luam no ces, tus hlais los nws hlais nws li, tus hlais na, hlais tom no, muab riam hlais, ces rov qab muab peeb rau yom. Yog tias nws, yog koj rau dej ntau zog mas nws kuj muaj ntsis nplaum no, tab sis koj hau siav ces nws qab qab yom, nws qab qab nws tsis tsw nyoos yom, thiab nws muag muag. Ho yog tias koj rau dej tsawg tsawg ces nws tsis tshua nplaum os, tab sis mas nws, koj hau siav ces muaj ntsis tsw nyoos, muaj ntsis tsw peeb yom, muaj ntsis tsw peeb nyoos thiab, es nws muaj lub txha tawv tawv na. Ces li ntawd ces yog tias yus yog cov hluas mas yus noj yeej tau kawg yom, tab sis mas lawv cov laus ces lawv noj tsis tau na. Ces yog tias koj tsev neeg twg yog tias muaj cov neeg laus thiab no ces koj yuav tsum ua rau dej kom ntau zog es koj ua kom nws muag zog na thiaj noj tau thiab. Ho yog cov hluas xwb mas yeej tsis xaiv li yom, noj li cas los yeej tau tag nrho. Ces ua yooj yooj yim xwb yom, ua qhov piaj tham ma das no xwb li no na. Ces ua yooj yooj yim xwb, yog tias nej twg xav ua no los kuj xyaum coj mus ua kuj tau ib yam nkaus yom. Tsis ua tsawg, yuav ua noj hmo thiab. Ua tsawg, ua li nrab thiab, ua li nrab thiab. Rau ntsev tej zaum rau npaum no, rau ntsev rau peeb nuas. Rau yam no ua ntej yom, siv tias ntxig xav noj los mam rau dua. Ok, au no xwb yom. Ces li no ces hlais tas no yom, hlais tas muab coj los tso hauv no. Hlais tas ces muab coj los tso hauv no na. Coj pais hau. Piaj hau rau yom. Ib qho ib qho rau. nqaij txias siav. Muaj ib lub tseem muaj ib lub noob qe qaib hauv no. Ces li no yom, ua rau li no xwb ces khwb cia. Npau na, mas ntxim qab kawg na. Npau, yuav phwj lauj kaub li. Muab rau na, rau kiv kua txob na, rau npaum no na. Kua txob, cov kua txob tag no na. Kua txob kib qij, cov kua txob no na. Kua txob kib qij sib xyaw ua rau xyaw rau ntsis qhov tiaj. Muab kib kom nws siav siav ces muab xyaw qhov tiaj noj. Txog cov txuj lom na, txog cov txuj lom no xyaw na. Cov los txhoov na. Txhoov kom mos mos es muab xyaw thiaj li qab. Ntsim koj nej tsis tau. Tau qhov piaj, tsis koj mam rov qab tso. Tus no yog qhov piaj tham mas xaj na. Tsis qhov piaj tham mas xaj, qhov piaj tham mas das. Qhov piaj tham mas das na. Ntxim qab kawg li. Pem no mas muaj nqaij kiag thiab. Qhov piaj tham mas das tsis yog cov qab qab tom tab laj na, yuav ua rau yus tsev neeg noj. Ntxim no ces tsis txhoov thiab tsis na. Tiag, muaj ib tug ntsuag pom qaib thiab. Tes no mas ntxim qab tshaj li os, tes no na. Tseem muaj ib tug ntsuag pom qaib thiab.